Hello, my people. Una welcome back to my YouTube channel. This video wey I wan show una so, e go make some people cry after you don hear wetin happen for this video. This video wey I dey show una so, my people, e dey very, very sad. Basic thing wey Nigeria government suppose to dey do, like other country dey do, dem no dey do am. This ignorant wey dey talk so, na very bad thing. Ignorant, e dey very bad. Wetin person no know, e dey very bad. This video wey I wan show una so, if una see wetin happen, you yourself, when you sit down dey listen to this matter or watch this video, you go cry and pity for this man. See, this stage wey person don dey for this kind life now, abeg, my country people, my Africa people, my Nigeria people, make una dey try, make una dey go hospital once in a while. Una go go hospital just once in a while. Sometimes go hospital, tell dem say you wan do full blood test. Full blood test, make you just know wetin dey happen for your system, make you just know wetin dey happen. Because sometimes, you go think say you dey okay, but body you no dey okay. Sometimes, you go think say everything dey fine for your body, say maybe you slim, you no fat, or you big, you no do this, or you no dey do, I dey keep fit, I dey do. No. Once in a while, go hospital, tell dem say you wan do full checkup, because this life wey person dey so, nothing dey am o. I know say to pay money for hospital for Nigeria, I know say e no easy o, but your health come first before anything at all wey you wan do for this life. Checking up your own health, your own body, the salary wey you receive, your own money. Instead of you go dey build house, buy cloth, do this, your own self, do full blood check, do your own checkup for your body is very, very important. Then our government, one thing wey our government suppose to know, basic CPR. Like here for abroad now, you go see a lot of community that they teach people. Whether you be small pikin o, as far you don pass 16, 17, 18 years, go reach adult, even though na mama and papa, if they see you, so kind shopping center, you go jam them. They go dey teach people training how to do CPR. Even for school, they dey teach them how to do CPR. Common CPR, people wey dey for Africa, they no sabi do am. If something happen now to somebody, say somebody fall, they no even know wetin they dey do. They no even know wetin they dey call CPR. They no even know wetin the person need that particular minute wey they go take do for the person to help that person. They no know am. Basic CPR. Common Africa person. Sorry o, I no wan say I dey insult anybody, but you personally go agree with me say how many people for Nigeria know wetin be CPR or for Africa? They don't know. That thing, our government dey corrupt, nothing dey work. They don't care. Now our government suppose to dey teach people free of charge. Everybody suppose to know wetin be CPR. Very simple, easy. Under 30 minutes or 1 hour, you don teach the person. Open community center, e no dey, wey go dey teach community people how to do CPR. If somebody fall, if somebody first, say how you go take help am to get up. See, see, see. Basic CPR, they no know. They no know. Our government so corrupt. Wetin they just know how to collect money, collect money, carry money, million. You go dey hear billion, billion, billion. You go reach the country, no see wetin they use am dey do. So my people, since our government no dey do, make we dey help our own self. Dey go dey do checkup. This video wey I wan show una so, my people, this man dey dance. He just dey dance, dey happy. The next thing wey we know say this guy fall. As he fall, people still dey clap for am, they still dey shout, they still dey hail am. He dey use hand like say he dey demonstrate the small strength wey he get. That place na e pain me. People still dey shout. E reach like 3 minutes before people come start to go look am for ground. How come? How? You don see who go dey dance, e go fall for ground like that. And all of una sit down there dey laugh. No be say I dey blame anybody. The people wey come see come again, come carry am. Look at the way they are dragging him up. See, basic CPR. That this person is fainting. Make they do am CPR first before they go carry am go hospital. E no dey. Before we know wetin dey happen, this guy don turn RIP. The thing pain me, no be small. As I see this video, I say, okay, I go show my people. Abeg, make una help me share this video. E dey very, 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 very important. Make una share am. Make una dey do check up for una body. Full blood test, make una dey do am. Abeg, my brothers and sisters, my lovely people, my country people, my beautiful and amazing people. If na the first time you dey come across my video be this, or you dey watch my video before, you never hit that button, you never press that button wey say subscribe, wetin you dey wait for, my darling? Follow me, press that button wey say subscribe. And if you don press that button already, no forget to dey press the like button and the notification button so that anytime when I put any program, you will dey among of the first people wey you come see am. You come feel say you watch this video finish, you listen to wetin I talk, come watch this small video finish, you come see say you get opinion, you get something to contribute for the comment section or for the comment below, so you wan drop anything, drop your comments, educate us more, share the video, how people take dey do CPR, how people take dey take off their head. If you know say you get anything you wan talk, my people, I go leave una for here, make una for watch the video. I go see una again for my next video. Make una dey support me, make una dey share my video. Thank you, and God go bless all of una for me. Bye. This person, dem dey craze. Oh, and then the man no dey carry last. See waist, see waist. Who dey challenge? All the Ashebi girls, hide your face. The men don win. The men don win. The party is over. The party is over. This man don finish am. Hey, no, no, Jesus. This one follow for the dance. Bend the follow. Is there any doctor in the building, please? Na high tension. Na dance? Na dance? Na dance? Look at the way I want to hear the one now. Na dance? I want to know. No, no, doctor, doctor is there, doctor is there. Doctor, check am, check am, check am again. Check am well, they don't know alcohol. Check am well. They say no be alcohol. They tumble am. Everything no come be true true falling fall o. Na true true fall o. Na the drama be that, na the drama be that. Na the drama, it's a stage manage, it's a stage manage dance. Na so dem dey do am, don't worry yourself. Thank you. Put your hands together for that dance. Put your hands together. Keep clapping for that dance. Na so e be, na so e be. It is called reality song. Oya, DJ, change this music. This music go cause trouble. DJ, comot this song.